categorías. Los hermanos Román vienen liderando, el hermano mayor con la máquina número 9 va liderando esta competencia. ¿Quién lleva el primero ahora? Si el Edward está atrás. No, pero le va a pasar. El Edward, ¿qué le van a ganar? El Ken no puede ganar. No, es que el Edward sabe que él no está punteando, no suma. Los dos hermanos Aunque igual, no va a sumar. Siempre va a querer quedar bien, pues. los hermanos Calanco. ¡Amor, vamos! ¡Vamos, Kai! Aquí está. Ahí se viene los Gutiérrez Rubiales. La máquina. Ya está en tercero, ¿no es cierto? Ahí se viene el primer lugar de esta competencia, de esta categoría. Está liderando la máquina número 29, seguido por la máquina 9 y 21. Los tres primeros lugares. Ahí se viene la primera máquina. Va liderando, señores. Seguido por la máquina. Ahí vemos cómo va remontando. Va remontando poco a poco.
no te dejes pasar, por favor. Sigue manteniéndose Está yendo despacio. la máquina Él número corre más. 25. No le deja pasar, pues. Señores, quedan 2 vueltas. Dos vueltas y sabemos quién es el campeón de esta categoría. Por el momento la máquina 25 viene consolidándose en Que la le cierre al situación. otro, que le deje parar y que le cierre. No hay quien le diga. Luego de esto tenemos la gran premiación correspondiente a todos los ganadores. Ahí está la máquina 25 sacando más distancia. Es tu última vuelta, allá está, en la rampa. Ya no se le ve. Última vuelta. Allá se ha caído el taquero. No. Falta una vuelta, señores. Falta una vuelta. La última vuelta, señores. Una vuelta. En el segundo lugar, ha habido un cambio de posición en el segundo y tercer lugar, señores. Otra vez. Ahí va llegando ya la máquina 25 a la llegada. Se consolida con la primer lugar la máquina número 25. No, ya decir que mi chico allá ya salió. Y va llegando a la meta. Señores, como ganador tenemos campeón de esta categoría, la máquina número Por 25. lejos la ha dejado. A nuestro amigo Eduardo Amana Chahuanco.